Mira y escucha con atención. ¿Alguna vez te has sentido inmerso en el ruido del día a día y el susurro de tus propios pensamientos? Seguro que sí. En las bulliciosas calles de Magome, un joven músico se enfrentaba a un desafío colosal que todos hemos sentido alguna vez: encontrar la melodía en el silencio, el ritmo en el caos. La aldea de Magome siempre se había regido por el vibrante sonido de sus habitantes. Los niños corrían por las calles, los vendedores promocionaban sus mercancías y los ancianos compartían historias del pasado. Sin embargo, cuando llegó la noticia de que el maestro del silencio visitaría Magome, un aire de curiosidad e intriga barrió la comunidad. Kazumi, un joven músico de carácter obstinado, no entendía el alboroto. El silencio no es más que la ausencia de sonido, gritó durante una discusión en la taberna.